Хөрмәтле Башҡортостан 24 каналы хеҙмәткәрҙәре, беҙ һеҙҙең ярҙам менән ҡыҙыбыҙ Эльза Вальмир ҡыҙы Уразбахтинны ғүмер байрамы менән ҡотларға теләйбеҙ, тип башланып китә сираттағы хат юлдары. Көтөп алған беренсе сабыйыбыҙ бар донъяға йәм һалып, ғаиләбеҙҙе ишәйтеп, яҙҙың матур көндәренең береһендә 28 апрель донъяға ауаз һалды. Бик илгәҙәк, матур, ярҙамсыл ҡыҙ булып үҫте. Бала сағынан уҡ атаһы юлын һайлағанын белдек. Өфөнөң 155-нсе лицейын яҡшы ғына тамамлап, төҙөлөш колледжының юридик бүлегендә белем алды. Эске эштәр министрлығы идаралығында хеҙмәт итеүенә лә 15 йыл тулып килә. Эшһөйәр, алсаҡ, ихлас, намыҫлы ҡыҙыбыҙҙы эшендә лә хөрмәт итәләр. Һөйөклөбөҙ, беҙ һине бик ныҡ яратабыҙ, һинең менән ғорурланабыҙ. Бәлә ғаза һине урап үтһен, эшендә ҙур уңыштар юлдаш булһын. Тормошоң тик сағыу буяуҙарҙан ғына торһон. Кейәүебеҙ менән ҡулға ҡул тотоношоп, йән-йәнсәрҙәребеҙҙе Вилена менән Артурға лайыҡлы тәрбиә, белем биреп, оло тормош юлына сығарырға яҙһын. Тырыш, маҡсатына ирешеүсән туған йәнле ҡыҙымды матур ғүмер байрамы менән тәбрик итәбеҙ, тип хатын дауам итә әсәйегеҙ. Ҡыҙым, күҙ нурым, тыуған көнөң менән ҡотлап, күңел түрендә йөрөткән иң изге теләктәремде генә еткергем килә. Хоҙай биргән ғүмерең сәләмәтлектә, яҡындарыңдың ихтирам-иғтибарын тойоп үтһен. Ошо ҡорған донъяғыҙҙың оло таянысы, терәге булған кейәүебеҙ Илнур, ҡыҙығыҙ Вилена, улығыҙ Артур менән бәхеттә, шатлыҡта ғүмер итегеҙ. Тыуған көнөң менән, ҡыҙым, һине, беҙгә һине биргән көн менән яҡшы кәйеф беҙ теләйбеҙ һиңә. Бәхетле бул, балам, һин гелән. Нур һибеүсе ҡояш кеүек сибәр, яғымлы һәм бигерәк уңғанһың. Беҙгә бөтмәҫ шатлыҡ өләшеүсе һин бит үҙең бәхет булғанһың. Фәрештәләр ҡанаттарын йәйеп, һаҡлап торһон мәңге ҡайғынан. Оҙон ғүмер Хоҙай бирһен, ҡыҙым, сәләмәт бул, сибәр айғынам, тип матур шиғыр юлдары аша изге теләктәрен еткерә атайығыҙ Вальмир, әсәйегеҙ Светлана, туғанығыҙ Алмаз, тормош иптәшегеҙ Илнур, балаларығыҙ Вилена, Артур һәм өләсәйегеҙ Фәүзиә. Сине булған өсөн, балам, донъямның йәмен күрәм. Донъямның йәмен күрәм дә йәшәүнең тәмен беләм. Йыраҡ булсаң да, балам, жылыңны тоям, сизәм. Әнием дип йәшәгәнгә мең рәхмәт сиңа, балам. Йыраҡ булсаң да, балам, жылыңны тоям, сизәм. Әнием дип йәшәгәнгә мең рәхмәт сиңа, балам. Сине булған өсөн, балам, икмәгем тәмле һаман. Икмәгем тәмле һаман да суларым татлы сыман. Йыраҡ булсаң да, балам, жылыңны тоям, сизәм. Әнием дип йәшәгәнгә мең рәхмәт сиңа, балам. Йыраҡ булсаң да, балам, жылыңны тоям, сизәм. Әнием дип йәшәгәнгә мең рәхмәт сиңа, балам. Сине булған өсөн, балам, эшләрем изге сыман. Эшләрем изге сыман да йөрәгем тибә һаман. Йыраҡ булсаң да, балам, жылыңны тоям, сизәм. Әнием дип йәшәгәнгә мең рәхмәт сиңа, балам. Йыраҡ булсаң да, балам, жылыңны тоям, сизәм. Әнием дип йәшәгәнгә мең рәхмәт сиңа, балам. Булған өсөн, балам, күңелемнән җырлар язам. Күңелемнән җырлар язам да тормыш юлларын салам. Ерак булсаң да, балам, җылыңны тоям, сизәм. Әнием дип яшәгәнгә мең рәхмәт сиңа, балам. Ерак булсаң да, балам, җылыңны тоям, сизәм. Әнием дип яшәгәнгә мең рәхмәт сиңа, балам. Әнием дип яшәгәнгә мең рәхмәт сиңа, балам. Мең рәхмәт